No ibikorwa byoboibi anene ase chikanisa bigendete koba bikonekigwa asobango igase gatiye chikanisa chigendete koba chikobunwa n'abantu batamanyire asekerenga gyo koiba anene binto bire ase chikanisa gati yabo amakondo nabigo ebirogo negati ya ebinde arigo ho iganyare koba kwenekigwa litweri moryoka magega y'abantu batamanyire banyate koba bagosagana kanisa ya Mosereta yego toka ase bunge ya Bonchari na koiba chichuma chicho chigenda tokoba chigotumeka ase obwagachi bwe kanisa eyo nengana abashiriki abagabo botani be kanisa eyo bagenda tokoba bago ichanera bona gutomonye muri kyoito Evelyn Osero nigo ebikorwa byoboibi bigenderete koenekiwa chikanisa ao imeyorogongo rwagusi ingane genderete koreto bwoba igore chinchero burendi bwe bintu burachie koenekiwa igekora kya bwango igani gabantu batamanyikane baibete chichuma cyobwagachi ase kanisa yegi Adventista ya Mosereta Bonchari obutko bugukira igoro ekaratua biko buruso tua chake chumeli yanse tokabeka chichuma chichipila togo ikachumata mambia tokanywa abantu bachiri na bararusiri chinde tokarige chichuma chinde tokabeka tokagenderera buna tu ikirio musingiga igorekero nare na imugete kogenda negelelese ni Ascendis TV ngwakerwe siminga chichuma chiaro chiatogoirwe naende kene kerongo chana nyote njitogoire naba n'abantu saitani abekire rinde baita abantu moyo nga nyombete kwagachwa bono nekero isabato tukuboka buya kwariganie Pasaka tugoikaga igatokonyora ebinto bietu nande babunire chichuma bono ntwabete n'omwichano mpaka tukarangeri pastor we district Polycarp Ratemo abachete tugakora ogosaba Nyasaye akora ogwanja kwae bune ararorera anyarekane ntuntu bwati kende step ende turateki Nyasaye tukubasabira abakune nabarabu batigo obosaria kurengana n'ababwatani be kanisa eyo nigo batebire yo n'entunda ya kabere magega ya barabu gochaka obwagachi asaba ibya bakubutora egatie chichuma ekyo batenenetie asekirenga kyobwagachi mbale batariko gwakira emirimo yo manene ekere gokoreka bagokora emirimo etari komubaka omonene nabo bacha bakayiba chichuma chiito first round naende ritukoria igoro ichuma bogokire sabato naende mbachete bakabuna chichuma echi chechipira igorende nabo twari gosaba ng'o monene atokonya abatwa arangiri barabaketwerwa ase emirimo eye kanisa ya Mosereta nabo twachagete members torabake twagendereire tweire omoyo tukunya koruta ekiganja gekegeke twaretera materials twabeka nse erigere twachakire bono omosingi buya tokonye tokoramagacha tumwagachire gesa naiga seng'enja abande bataroche ng'ambobe bachakire goeta kando bakabuna ritang'ani murogora eria kabere mababunire ebinto ebigansa bono togosabaiga Nyasaye rebweka omonene naganetie nyumba yaye ebe nategotangeka naende gochiona omoki batoeire tokore egasi n'omokia chingaki echiechio nigo bagikeirie bari bagenderete n'oboibi obwo ase batebire nigo bagenderete kwerina erio gosangereria chibesa chiobwagachi bono tokobori ng'eto okorosi naende togotagorerwa naende tokoirana maega rende oroche togwetigana twaretaga totenga kitiga tokorere Nyasaye egasi yaye twanyorete ogokora bosa mbaro ororo baganyete barabuntu tubakorere baro baire bachigotumekera kindende ntuntu rikobasabira mabe tiga Nyasaye abakonye nyoro ochere ng'ani ntuto konya komokorera ntutika tokarasane komokorera lakini Nyasaye nabwate ekiboko kiayera gocha komwaka na kobwa mono ntuntu rikoirana magega buna aba Mosereta monene otokoreire amanene bono otorigerereti bosi abako na gokora aya omonene nero ramanya ng'asiki aranyare koboko bakorera nonya nabo nigo boigo bababoririe bari babwata okugania okuya wesokia erio kubabwatisia erio kogendereria obwagachi bwe kanisa eyo naende togosaba abasani baito na bari bonse baratoreri yanda batokonye erinde tubwaterane togache enyomba eye na gwetera esere abantu abange banyora ogotoreka nyomba yogosasima igeresa abantu bonse bakwigera amang'ana y'omonene erinde beariganie gochia ase ogotoreka okonene Nyasaye atoroseirie ngo reporter ya Ndizi TV erietreane Evelyn Osero.